Sakantikon Elo TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Bristibar sal ong·a, tarikde 1 June 2023 tarik ong·a. Ia walni bako na·simangna anga minggittam koborrangko ra·baaha. Arge ia skanggipa koborko an·ching joljol da·o niangaina. Skanggipa koborara ong·aha ian sal 10-na ukumu chakenba reservation policy-ko review ka·china dabienggipa ba dabianggipa VPP party-ni Nongkremni MLA Ardent Miller Basaiawmoit da·si salni bako 1 June-o hunger strike ka·aniko dontongangaha inenba koborna parakataha. Ua an·tangni ukumu chake dabianiko dontongara a·dok sorkarini expert committee-ko form ka·enba reservation policy-ko review ka·na aganani ja·mano ba notification-ko out ka·atani ja·mano ong·aha inenba ua parakataha. Norke a·dok sorkari ia notification-ko reservation policy aro roster system-ko gital dake committee-ko form ka·atani ja·mano sorkarina uiatani ja·mano ong·ahachim inenba koborna parakataha. Orake sal 10 gapjok, orake sal 10-ni ja·manosa sorkarini gitaba ia roster system aro andake reservation policy-ni biringo agananirangko, andake suggestion-rangko ra·na gita aganataha. Uni gimin uara an·tangni hunger strike ka·aniko dontongangaha inenba koborna parakataha. Orake minggipin koborko niangskana. Bihar a·doko skul bi·sarang sak 146 mancha mid-day meal cha·ani ja·mano hospital-o dongna gita nangtokaha inenba koborna parakataha. Da·si salni bako Bihar a·dokni West Champaran minggipa district-ni ge·sa government school-o mid-day meal cha·enba sakamtokna a·bachengtokaha. Uandake ja·mano uamangko hospital-chi sana ra·angtokaha. Orake uamang food poisoning ong·tokaha, uamangara ok sana gita a·bachengjok, ua mid-day meal cha·ani ja·manon, saobarangara wakalna gita a·bachengaha, be·enrang dongtotokjaha. Gisepon uamangko hospital-chi ra·angaha aro andake sana bananiko dakangaha. Ua mid-day meal song·engaon ba song·ani somoio me·su samjakrangon maiba dakgipa samrang dongakon ba namgijako song·manahakon inenba da·o chanchichipaniko dakenga. Orake da·o minggipin koborko niangskana, ian Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·enga. Sal 463-gipa ong·a. Orake me·jal walni bako Russia Ukraine-ni ian Kyiv songjinmako missile-rangchi chadrapataha, uano sakgittam manderang so·ota man·enba siangaha inenba koborna parakataha. Apsan daken Ukraine-ni sipairangba Russia a·songni ba songjinma damsa, jekon Belgorod inenba minga, Ukraine-ni border-o donggipa ia Belgorod songjinmako missile-rangchi chadrapataha. Uano sak 8 manderang saknaaniko man·ahachim aro uandake building-rang nosto ong·aha. Iani gisepon Russia-ba Ukraine-ni sipairangko jemangan Belgorod-ko chadrapahachim, missile-rangchi uamangko chadrapskanaha aro chadrapatskaha aro uandake sak 30 Ukraine-ni sipairangko so·otataha aro uandake ge·bri armor vehicles-rangko nosto ka·ataha inenba koborna parakataha. Orake ia walni koborrangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantiko mitelbea.